Клим Данилов 200 яхӑн наука, вӗренӳпе методика, монографи ӗҫӗсен авторӗ. Вӑл ҫырнӑ наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе Раҫҫейри предприятисем тӗрлӗ производствӑра усӑ кураҫҫӗ. Наукӑра тунӑ пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн доценчӗ Нобель ячӗпе хисепленекен медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Пултаруллӑ ентешӗмӗрпе эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫын яланах тутӑ пулнӑ. Хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Клим Данилов ҫак сӑмахсене ҫамрӑк чухне ӑша хывнӑ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫитӗнтерес тесен вӑрлӑха ҫӗр ӑшне чиксе хӑварни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вӑл тухӑҫлӑ та паха ӳстӗр тесен тар тӑкса ӗҫлемелле, ҫӗнӗ сортсем шутласа кӑлармалла, тӗпчев ӗҫӗсем ирттермелле. Пахчара улма лартни, сухан пуҫтарса кӗртни, ял хуҫалӑхри вӑрттӑнлӑхсем пирки Клим Даниловӑн нумай пӗлес, тӗпчес килнӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл аслӑ шкулсенчен Мускаври ял хуҫалӑх академине суйласа илнӗ. Ӗҫлеме вара тӑван тӑрӑхра тӗпленет. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче студентсене вӗрентме пуҫлать. Автор ҫырнӑ наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсем тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Клим Даниловпа ӗҫтешӗсем те тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет пирӗн академинче. Ҫак 20 ҫул хушшинче вӑл пирӗн академишӗн питӗ нумай тума ӗлкӗрчӗ. Кашни ҫулах монографисем ҫырать, учебнӑй пособисем ҫырать, учебниксем ҫырать. Юлашки вӑхӑтра хӑйӗн ӗҫӗсене патентсем тунӑ ҫӗре питӗ нумай вӑхӑт ирттере пуҫларӗ. Кашни ҫулах пӗрре е икӗ патент илет. Эпир ӑна академинче куратпӑр вӑл патентсене, выставкӑсене хӑйӗн изобретенийӗсене тӑратать. Клим Прохоровичран питӗ нумай илме пулать. Вӑл студентсене кӑна мар, пире те, ҫамрӑкрах преподавательсене вӗрентсе хӑй пекех тӗплӗн ӗҫлеме хушса пырать. Пултарулӑх пухмачӗнче халӗ Нобель медалӗ те пур. Клим Данилов тӑрӑшнипе пирӗн республика топинамбур туса илме патент илнӗ. Ҫак ҫимӗҫе халӑхра ҫӗр груши теҫҫӗ. Топинамбур туса илме малтан та патент пулнӑ-ха. Анчах хальхинче академи илни ҫак ҫимӗҫе ҫӗнӗлле туса илме май парать. Республикӑн ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх патент 2034 ҫулччен пырӗ.